Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añára beggún bála asó né? Toi aijja ekkán mani beci cúndor ekkán zagar mazé boiccí, falakor mazé. Toi beci gat gusala asé, ere háwa táwa baáre asé, ekka aram gorí diri, háwa táwa hái diri. Toi onora zodi honodin Diyobon aiccó de óile zaga iyanor mazé boi háwa táwa hái fariba. Hátor tara hátor mazé háwa táwa hái fariba, buijjó né? Toi beci thánda zaga, gat gusala asé, háwa táwa baáre. Mani iyan mazé arekka dil mon cánti lage eriya. Toi beggúne ekka ekka aibá gúribálla. Sóno bura bura manúic gáttara boi táki deriya. Endilla nizor decór yattura kiya Bormat tákite endilla gáttara zai boi tákitam. Goromor thaim mazé am háitam boi óne, bout kessú háitam. Te aijja nizor dec félai fore decor mazé aiyá óiye. Toi beggúne dua goró nizor decor mazé zai faribán. Nizor decót zaiyóne illa nizor apna wotonot zai cúndor gorí gór bari bani solibálla. Illa gáttara boiyóne gasór thánda háibálla. Toi beggúnore Allah taala kobul gorouk. Toi ekkán hotá yad riya, nizor decór muhábbot bóle imanor boddó. Toi zattú niki decór muhábbot nái, ítattú mani kamil iman nái. Imanor dua asé dua. Toi ei hísabe beggúne decólla muhábbot goríba, decólla dua goríba, decólla fikir goró. Nizor koumolla báfo. Añára fore decor mazé ai fori táki, nizor decólla no báfir. Nizor Rohingya zatilla no báfir, nizor koumolla no báfir. Aijja añárar koumor bútore hodin fosad, kerahal, hodin tension, afsus. Ei Rohingya koum ibá illa kiyólla giyói, illa borbad kiyólla giyói. Nizor maa boin foriso nái, nizor bái boinor foriso nái. Hare hone mari fele. Allah. Jahilotor zomana aigiyé. Toi Allah taala e beggúnore buzibálla, sóhi rasta honnúa, hóraf rasta honnúa, sóhi rasta mazé solibálla beggúnore kobul gorouk, beggúnore hedayot douk. Toi ella añára zun báiyain kemor mazé así. Toi añár video yián ze ze saiba beggúne añár hotágin amol goríba. Ar uggúa báiyor hañsé foóñsai diba, share goríba. Toi añáttu hotá hoitó mone hoódde ki buli hoilé, nizor Rohingyar zati, nizor Rohingya koum ibáre nizor imanore pakka goró, nizor imanore mozbut goró, decólla báfo, ar zonor fisali no goijjó, ar báiyore hoctó no diyó, ar báiyore dómki no lagaiyó, ar báiyor uore zulum no goijjó. Bála ham no, ar báiyore zulum goron, ar uggúa báiyore hoctó don, ar uggúa báiyore dómki lagon. Hádisor mazé asé, ella ar uggúa musolman báiye ar uggúa musolman báiyore dómki lagai no fare. Ei aijja añára solafir honó torika nái. Buijjó né? Há, añára fori zani, há, añára leki zani. Añára uggúa duniyar mazé koum eriya. Kiyar hotá, kiyar hotá. Cóñçor hotá ye fúna fore, dhoóñr hotá ye fúna fore. Buijjó né? Toi beci afsus lage. Ar Rohingya zati ki goríba? Attaran duniyai, tin sair din duniyai mazé ayaci kengori goittó mone hoó báiyain. Hámaká de hóbor zaba foribo. E duniyar mazé honikka tái no faribo. Duniya iyanottu zaga foribo. Hóboror feçor mazé zaga foribo. Hono hóbore gili felaibo. Montu asé lamba sofor, tottú nai fotor hóbor. Fotor mazé keça beci, atikka zai foriba. Motolob hoiyé dé, ó báiyain, muúntu hobor uggúa asé, báfa foribó. Muúntu asé lamba sófor, tuáñttu nái fotor hóbor, fotor mazé kañça beci, atikká zai foriba. Tuáñttu zodi kañça insaf goittó mone hoódde óile, muúntu zodi uzat táito mone hoódde óile, tuáñttu duniyait tákite iman de amolore pakka gorá no foribó né. Nizor imanore thík gorá foribó, nizor imanore basa foribó. Islam dórmor mazé keéngorí soitto hoiyé, keéngorí sola foribó. Allah Rosul sina foribó, haram halal sina foribó. Nizor baf mare foriso gorí fela foribó, nizor bái bondú foriso gorí fela foribó. Aijja ar báire zulum goródde, illa binda kiyamotor moidanot mari zaile babe tui Allaye ki juab diba? عمل سے جنت بھی ملتی ہے، جہنم بھی ملتی ہے۔ Amol fua diyane bóle, jonnot ó mile, jahannam ó mile. E hísafe añára beggúne sóhi rasta mozin amol goríyum. Nizor maa bóinain, nizor forda bútore asé dé nizor maa bóinain dóri añára waz nosiyot goríyum. Forda bútore tákibálla, nizor cúamir hók adai goríbálla, nizor baf mar hók adai goríbálla, nizor baf mar hotá manibálla, beggúnore kobul gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.